Ruszaj, Michał. Ustawiaj go, to powoli, powoli. Chodzisz. Tak, właśnie. On cię nie może dojść, ty. To nic nie waży. Nic nie waży to. Dawaj, chodź, nie zostawaj mnie. Powoli, tak. Męcz go, ładnie. Tak, oddychaj, powoli. Cyk, ładnie. Dobrze, tak trzymaj. Cyk. Powoli, oddychaj powoli, tak, ustawaj się, no nie nic nie tego. Flottur Elmar, kommer så, halta er fram. Chodź na bok, Tam na tył do karka, nie śmiesz się. Powoli, tak. Vinna han Elmar, vinna han. Ja. Ręka upadła, come on, Michał, come on. It's not heavy, it's light. Hopna! Hopna! Cierpliwie dalej, cierpliwie. Kommer så. Na boki chodzisz, na boki, opal. Tiga fyrir. Hopna! On zaczyna, widzisz, on zaczyna. Czekaj, nie oddawaj, na boki. Hopna, Elmar, kommer så. Na boki. Chodź na boki. Komma, hopna! Oddaj mi teraz. Headbang tutaj będzie przerwą. End of match. Læknirinn að tjekka, ég sá ekki hvaðan skurðurinn kom. Skurður á vinstra auga. Læknirinn að tjekka á kjellinu. Ég veit ekki hvort þetta var eftir hell, hvort það er skullu saman eða högg. Það gæti eitt sunnið þetta inn inni. Það er allir bara Landsmenn velta nú fyrir sig. Það er endalok böðgans. Já. Hvað ætli þið séu það? Ætli þið séu að fara að teipa þetta bara eða? Let's go, Elmar! Gwiazdy, tak, super start.
Þetta er litla pásan sem við erum með hérna. Ég veit ekki hvað þeir eru að gera við hann. Er hann að sauma þetta? Nei, hvað gengur á? No anymore, yeah. 10 kilograms in one day. Another day, another 10 kilograms. So Sunday I was 81, Tuesday morning I was 97. 60 kilograms. When I go to the doctor, he will go down. I go to the doctor, give me peace, and finish all the time. 5 kilograms. Æja, þannig að þetta haldi vonandi áfram. Yes, koma svo, let's go! Let's go, koma! Tak, no dobrze, dobrze, ciągnij się, chodź na boki, pamiętaj, chodź na boki, twoja nuda. Odpal. Zajmij do góry, trzymaj gardę i schodzisz. Ruszaj się na boki. Dawaj, chodzisz, nie możecie trafić, widzisz pół. Tak, średnio. Zmieniaj pozycję. Tak, dobrze. Hanna Almar, koma svo, strax á hann. Tak, na ujęcie, dobrze. Tak, to nic nie ważne. Hanna! Ja wybiegam proste bingo teraz, patrz, głowę mam proste bingo. Koma svo! Hanna Almar, koma! Oddychaj. Dawaj podnie, han är þreyttur! Koma, vinna! Leży prosty. Spokojnie. Dobrze. Oddaj, nie stój. Hérna podnie líka Almar! Koma! Dawaj, odpali na bok. Odpali, schodzisz na bok. Odpali na boki, jeden na boki, uppercuty na boki. Koma svo! Come on, it's not power here. Oddawaj. Sierpowym, oddawaj mu. Oddawaj sierpem. Hérna podnie þarna! Koma! Odpal mi to. Schodzisz. Koma svo Almar, settu! Dawaj ręce do góry, odpal. Nie dawaj do tego. Koma! Dobra! Dobrze.
Kom á, Kundur! Já! Kom så! Oddaj! Bam! Hanna! Dawaj, oddaj Michał! Komma, bryta ner, komma! Allt regn nu! Kom á! Ta upp í smá power, Elmar, komma! Fyndu ykkur góð upp, komma! Vel gert, Elmar! Pojebanie, co kurwa, dał ładnie. Teraz on powiedział, że... No, ale nie wiem, tak, nie robię. Nie myślał, że to pojebanie robię. Kæra þinn búin að vinna. Jeden things. Þetta var að baka á hefðin í kvöld. Yes! Hann getur bakið á því. Nei, ég ætla hann að ég er á baki honum. Já, hann kominn út. Hann fór út það hluðdægin. Já. Og hérna, taskan kom ekki með. Hvað segir þú? Taskan hans kom ekki með. Hann fekk það 2 dagar seinna. Típist hann að lenda í svona. Já, hann og Döndi fengið kóðið af taskan hans. Hann verður lengi hvað í mánuð. Hann nú lækkaði að jamma held ég. Það er þú að fara að sjá hann þetta í dagkastur í júni. Ég fyrir upp á þeir liðinu. Ég er alltaf... Hvort er í